IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impasingked ni Mrs. Irish Wamil Ramos may sa negosyante iti iliti Kurimaw ang nagbalin ang narigat ti negosyo da panganan iti daytoy apas pasarenti entero alubong a krisis kunana adakkel ti impact na daytoy agyera kadakwada gapu ti imadon dagiti expenses da ken bimasit ti mapan mangmangan a customers da gapu iti kinaadayuna. So far sir okay met ngem manipod idi gera ti Iran US. Medyo kumapsot sir kasi ngumina ti gas. Kasi usually dagita customers may from San Nicolas Lawag kada Badok medyo adayo. Medyo Nariknada siguro ti gasan sir. Iso nga kumapsot ti mga 30 to 50% ti kastami. Tapos mapansin mi pati weekend cut medyo talaga. Imbatad na asan isuna nagikat kadagiti tao na agaputan nagraradwaren dagiti student workers na. Medyo talagan. Pero ikarkarigatan mi latamet sir nga ikanda kita stops mi ti schedule. Uray kasi ti mapaspasamak. Haan sir, haan kam nga nagikat ti empleyado. Bali adda dagiti stops mi nga graduating. Bali nagpapakadadan. Tapos dagiti stops mi nga taga-adayo like Badok. Adda staff mi taga Badok sir. Kinasaritak makaskas tamet lang ti gas mo kung namin nga cash jay. So nga parang ti agreement ni no okay to ti sitwasyon no kayat nanto pay ti agsubli sir agsublin to so na kabayatan na mangnamnama isuna nga iti mabiit ket adan iti pagudwan iti gera tapno ni kasta ket makalong awda iti rigat iti panagbiag. Para iti IFM News, ay Dolores Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.